Rannsóknasetur Margrétar Danadrottningar og Vigdísar Finnbogadóttur haf, loftslag og samfélag stendur fyrir umfangsmiklum rannsóknum á hafinu í kringum Ísland, vötnum og íslensku samfélagi til að draga upp einstæða mynd af lífríki, aðstæðum og umhverfi landsins 10.000 ára aftur í tímann. Hlutverk mitt í rannsóknarverkefni ROCKS tvíþætt. Annars vegar að sýna hvernig sýni úr setlögun sjávar og vatna eru sérstæður arfur þar sem menning og náttúra tvinnast saman og hins vegar að skoða menningararf á landi og spila saman við rannsóknir náttúruvísindafólks í verkefninu. Slíkt samspil tækifæri fyrir rannsóknir í nútímanum en með þverfaglegri samvinnu frá grunni hægt að ná fram tengingum og samspili sem gagnlegt til að greina hvernig mannfólk og náttúra hafa lifað saman í aldanna rás. Hvar við erum í dag og hvaða lausnir sé hægt að eiga til að hægt sé að lifa í réttlátu og sjálfbæru samfélagi í framtíðinni. Náin samvinna þvert á mjög ólíkt vísindastarf einmitt einkennismerki rannsóknar minna hjá ROCKS og hafa leitt mig á spennandi slóðir til að afla gagna og starfa með öðru vísindafólki. Til dæmis eins og hálfan mánuð á sjó með rannsóknarskipi.